Kawg hais tag tag. Coob tag tag no. Nrau yeej khiav lawm. Cog hluas muaj zog. Xam yog twb nqug no. Twb tsis thuam li. Neb txhob neb, yog rau siab no. Yog no twb xa ib yam. Lawv twb muab khawb xwb ntag. Lawv twb muab khawb os. Khawb laij sab. Nyob kiag tus qab dej liag. Nej tsis yog nram qab ke, nram cov qos, nram cov qos. Lawv muaj ib tsev rab soj txhwj kiag mas ceev heev. Hais tiag tiag no. Hais tiag tiag. Peb tus niam xav plim tom qab tag kawg, peb tus pob zeb peb tib xuas qwb nkaus thiab. Muab qhov tuaj tob hauv tod los lawm. Lawv hu tas no Kho caum vaiv dua. Kho caum no. Ntsau lawm. Kuam twb tsis xav hais lus li tias. Kuam aub sab kawg li na. Tsis khoom so li, nyob pem mog. Txhob muab kuv cov duab zoo koj nyiag xa koj lub li kuv. Tib co phab ej zoo nraug tuaj khawb nas kos. Cov no cov nav loob, cov sab nram no, pawg sab nram no yog pawg nav loob. Nav loob tuaj khawb nas kos mas muaj ceem tiag tiag. Tsis lub qhov nas kos nkag hauv no. Hnub no cov nav loob no tuaj khawb nas kos. Lom zem tas tas. Khawb tob tiag tiag, tib co nquag muaj siab khawb xwb. Pawg av twb laib ntau no. Lub qhov nas kos nyob tom no thaum xub caum caum no rau puag tim no li. Khawb laib tug nram no. Khawb tas zog thiab. Poj hniav ntse tiag tiag no ko na. Qhov hniav no na. Cov yog nas loob pos sab thiab yog. Sab kawg nkaus no. Muaj siab kawg. Tus no yog peb tus rau tawm lwb na, tus no. Peb tus rau tawm lwb nej pom nrov nrov hauv nas kov kov hluav taws xob hauv no tus no na. Tus no yog tus nas xab dees ho tus pem no yog tus nas loob na. Tus nas loob yog tus no, tig ntsej muag tuaj tom no kom lawv pom qhov zoo nraug seb. Cov phooj ywg, saib tus no txoov na. No yog ob tug hlob, ob tug no, ob tug hlob. Tus pem no yog Nkaj Tsu, tus no yog Laiv. Ob tug zoo nraug luag luag. Tus pab ej keej tham nkauj tshaj plaws. Tham siab tshaj plaws. Koj pom nag hmo aiv tuaj xim txhuv peb yuav aiv nrog peb mus nram hav dej los. Qaij nroos tus roob no. Rau kev siab saud los. Koj tho kiag saum ntawm koj pob zeb los ces deb ceev. Rau siab ntso na. Luag ntxhi na. Lwb koj txiav tus pas kam muaj kam ntev tsawv lwb os. Koj txiav ntev zog tus no. Luv dhau tus koj. Koj paub lwb twb tias ntev. Twb yog cws no. Cws, twb yog cws tawv no, cws twb tsis tau noj tshais tsis tau noj sua, cws twb tuaj khawb tos, yog yus ces twb tsis nti tos. Tab sis mas nws loj loj ne. Loj loj dag twb tsis tau noj tshais. Cws dag, cws ntev tshuaj. Cov no yog lawv xav pom tiag tiag tag nrho pab rau xauj. Kav teeb tib si. Tag nrho pab no xauj lub qhov peb puas pom tus nws kos xwb. Tag nrho pab coob no saib lub qhov dub dub pem no xwb. Tseem nyiam nyiam saib qhov na. Ib lub dub nciab xwb, qhov no twb tsis hais lawv kuv los twb saib tib si. Khawb tsaus ntuj ntais. Ua txog thiab. Yuav txog lawm thiab tiag. Coob dag tag. Lom zem tiag tiag pab no. Lom zem xauj rawv na. Tib co zoo nraug. Yuav laib tiag. Nyob ntawd. Khawb los ne. Sab tag tag. Lom zem tiag tiag. Chim siab tiag tiag. Lom zem tiag tiag. Lom zem tiag tag. Yuav tau tiag tiag. Lom zem tiag. Lom zem tiag tiag. Xiav tsaus ntuj zog xwb. Pug nram no tuaj, pug tim qhov, tim tuaj qhov liab tim tuaj, ib pawg av no, ib pawg nram no, ntau tiag tiag. Yuav pom los pom ib teg sab rau. Laiv rau sab laiv twb yuav cuag yog. Lom zem tiag tiag. Lom zem tiag tiag. Sawv daws khoom du lug rau no xwb. Lom zem tiag tiag. Txav Txoov los thaij rau no. Maiv Txoov koob ntxi vais pem. Pem no, lom zem tiag tiag. Tuav yus, tuav. Tej no ob ntsis, tej no ob peb ntsis tawm. Tsis loj tuav yus os. Ib tug pem os. Tiag, kuv ncaws txhob ncaws tau ntag. Kuv yog tus tau xub ncaws. Hais tiag tiag. Tshuav me me. Muab los tom kuv sab tes nram no ntxiv. Ob tug no. Kuv tuav tej dab tsis xob li, nws yooj nyoos na. Sia mas ib leeg ncaws tau. Pom muaj, tsis khawb pom muaj. Kuam muab khi kom zoo pliag rov qab ciaj ces. Teb koj xov tooj na, tsuj tua no mas qab, tsuj tsis lab khiav lawm ces peb ces. Hlob puas ciaj? Los txog tsev, ntshav ciaj no, ntshav ciaj ntxim qab tiag tiag, cov ntshav no ua tau ntshe qhaav li. Ntau ntuag loj tsawv thiab. Laiv xuas riam tshum ceev tsis ceev ne. Tag nrho no ces npaj rau dej ces hlab. Pib hlab kiag, hlab ces mam dob ces kom lawv tus dawb dawb ces mam noj thiaj qab, mam coj los plho ib lwm thiab thiaj li qab na ko no. Tab tom npaj nqa pais dob nraum zoov na. Hauv tsev no ti ti ces coj dob nraum zoov. Tab tom npaj dob, dob tau dawb kawg. Dob ib lwm no ces mam coj plho qhov cub, dob no kom ib nyuag huv plaub tso, mam coj mus plho thiaj li ntxim qab. Yog muab es plho kiag ces tsw ntxhiab ces noj tsis tau, no thiaj qab. Dob ib nyuag huv zog, tab tom npaj yuav nqa coj pais plho qhov cub. Saib na, seb ua cas ua dej yaug no ces mam coj mus plho thiab thiaj li ntxim qab thiab. Muab ib nyuag ntxuav kom los cov plaub kom tag tso, tshuav me ntsis plho thiaj li. Tab tom coj los plho, faib xwb. Ub, tseem muab yawg thooj tsau los rauv thiab. Tsis muaj. Lawv tau ntse ntxim qab. Tab tom nqa coj mus tseem kom daj daj, saib seb ua tau los ntxim qab ua cas. Tus phooj ywg no ua ces yeej qab xwb na. Kuam ces dawb paug no ha. Ntxim qab tiag, xav noj kiag li no ntsia. Ib pliag tseev tau los ntshe coj los ua laj thiab ua kas thiab mas ntshe haj yam qhav. Nplog los hais li cas xwb? Hais kom meej zoo. Tus uab, tus uab mas, ub, nws pom lug xwb. Muab kuam tas qhav tiag. Nqaij no ko noj tau kawg. Kuv ntsia cov niag nqaij no ko no, cov niag tej no es kuv twb hnov, cov tawv no es kuv twb hnov lub lub siab. Phais tau nkaus ib teg as, phais tiav los ces yuav coj mus ua kas thiab ua laj na. Xyov cov qhaj no, xyov cov qhaj no rau mas qab heev na. Rau cov qhaj no rau na, koj no mas yog yus txawj ua mas txawj teej ntawd mas teej tau los mas qab heev li os. Saib na. Xyaum tiag na, ib pliag seb cov teej tau li cas noj cas thiab, seb qab mus cas. Tab tom phais yuav tag tiag. Tag ces npaj nqa coj pem xoov nws xwb na. Lub no yog lub dab tsi? Yuav tiag tiag. Ces coj ua cov hnyuv no coj los xyaw. Yog lub xov tooj no fais twb yuav tas tsam thaij tsis laib. Yog tsis muaj xaim xaj. Muaj, nws muaj nws lub npe rau. Tab xav qhov ntshe koj los nrad koj nrog peb mus thiab. Yog pab peb ho tab na. Peb pab tod. Cov nas kos no twb pom nej mus. Yog nej pom. Peb 11 leeg. Kuam tus ntxiv 12 leeg. 11 tus dev ces 12 leeg ces. Yog twb ua cov hnyuv na. Tseem tag nrho ces coj los txhoov no ha. Txhoov yuav tas, txhoov coj rau lub kaub no ces ua cov kas na. Ua tau ntxim qab tiag tas li na. Ib co qhaj no thiab ces coj los xyaw ces qab li. Muaj tej tus koj twb hu thiab. Tab tom suav cov tawv no coj los pem ua ntshav ci noj na. Ntxim qab tiag tiag na. Tsoom phooj ywg, muab suav nyiav nyiav no ces coj los do ua ntshav ci no. Saib na, seb ua tau yog ntxim qab ua cas na. Ntsia no xwb ces yeej paub tias ntxim qab heev li na. Khaub ncaug twb los los na. Ntawm no lauj kaub kas na, tseem hau rau no twb siav siav thiab tiam sis tau tsis tsawv thiab, tseem ib nyuag hau kom ib nyuag muag zog tso. Saib na, ntawm no ces tab tom rau kiag npaj yuav noj lawm na. Ub, qhav tas tas li na. Ntej yuav tau coj los noj no mas yeej tsis yooj yim kiag thiab na. Xab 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 sab tag thiab na. Twb yog coob coob leej khawb los ze kawg thiab thiaj li tsis sab. Yog tias ib ob leeg xwb ces yeej kawg tsis tau noj li na. Ncaj tej xub tob tob li no. Qhav tiag tiag li. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. Hmo no na. Muab tom koj no ke yog. Tsis txhab li na. Cas ob lub phaj loj ces yog hnyav zog. Muab lauj kaub tso ke tog noj nplej. Nim no ntxim qab mus noj nqaij, nyob pem lub phaj sab pem yog cov ntshav ciaj na. Ntxim qab tiag tiag, hnov tus pa xwb ces zoo li twb tsau ua ntej thiab. Qab tiag tiag li na. Nqaij nas kos no na. Npaj sawv daws yuav npaj los zaum noj lawm no. Npaj noj tam sim no na. Tsis nyob se ces tuaj na. Muaj ib fwj tsawv tsaug zib ntab nyob pem thiab. Mus no mas lom zem xwb. Ntxim qab tiag tiag na. Nqaij nas kos no, Seb. Lub pem ne, lub siab pem ne. Nrau kiag cov ntshav ciaj no los noj na. Yog ntxim qab tiag tiag na. Noj kiag. Qab tag tas li cov ntshav ciaj no na. Ua yog coob tag tas cov ntshav ciaj nas kos no mas qab tiag tiag na. Nyuam qhuav noj thawj zaug thib no thiab kuv na. Coob mus no sawv daws. Ua yog coob mus no ces mus lub hav twg ces nas kos kawg tuaj noob li. Ib co zoo nraug xwb na. Saib na, los nrog peb noj na, leej twg nyob ze na tuaj na. Nyob zoo sawv daws na, peb mam sib ntsib dua rau lwm.